byw o dan gysgod Mrs Thatcher. Dwi wedi gweld effaith diweithdra a tlodi ar bobl. Dwi hefyd wedi gweld effaith diffyg buddsoddiad ar yn ysgolion ac ysbytai. O'n i'n flin. O'n i wastad yn credu bod Cymru gallu gwneud yn well. Roedd llafur mewn grym yn San Steffan am dros 2 mlynedd ar 10. Mi nath nhw adael i'r bancwyr creu llanast yn yn economi. Mi nath nhw ddeu celwydd am Iraq. Mi nath nhw ddyblu cyfradd treth i'r tlota. Yma yng Nghymru mae llafur yn deud ei bod yn wahanol, ond mae Llywodraeth Llafur a Phlaid Cymru yn dal i'n gadael ni lawr. Maen nhw wedi gwario mwy ar ddatblygiad economaidd na unrhyw ran arall o Brydain. Ond erbyn hyn, Cymru yw'r rhan glotaf o Brydain, a dyn ni'n mynd yn glotach. Maen nhw wedi gwario mwy o'n harian ar y gwasanaeth iechyd nac yn Lloegr, ond mae amseroedd disgwyl yn hirach yng Nghymru. Roedd ysgolion Cymru unwaith yn destun eiddigedd y byd. Rwan, mae canlyniadau Cymru yn waeth na rhai yn yr Alban a Lloegr. Tydi hyn ddim yn syndod pan mae'r Llywodraeth yn gwario 600 yn llai ar addysg pob plentyn yma yng Nghymru. Mae Darllediad am dorri hyd yn oed mwy o arian o'r gyllideb addysg. Mae Democratiaid Rhyddfrydol Cymru yn credu gall Cymru wneud yn well. Byddwn nhw'n creu swyddi ac yn rhoi hwb i'r economi. Byddwn nhw'n ariannu cwmnïau i'w galluogi gan eu cyfforddiant ar gyfer y bobl ifanc di-waith. Byddwn nhw'n lleihau'r amseroedd aros yn y gwasanaeth iechyd ac yn gwella eich gofal drwy fynd i'r afael a gwariant aneffeithiol. A byddwn yn targedu arian ychwanegol at blant sydd wirioneddol angen yr help, fel y gall ysgolion fforddio fuddsoddi yn y pethau sy'n cyfri, fel dosbarthiadau llai. Economi gwan, diffyg cyllid i'n hysgolion, a gwasanaeth iechyd sydd yn costio llawer, ond sydd ddim digon da. Ydy Llafur a Phlaid Cymru yn heiddi 5 mlynedd arall? Os ydych chi'n credu gall Cymru wneud yn well, defnyddiwch y 2 bleidlais, a phleidleisiwch dros Democratiaid Rhyddfrydol Cymru ar 2 y 5.